Ni Langhin Konansi angkang netum non kevangji 2026 MLA election chepatedunji aphan Central Committee pen decision ateng Central Committee ke atum kedamtang 12 September achiklo si itum campaign committee cheng-etlo, laso penang adunthu LA committee ta atum anisi tarik 10 along itum cheng-etlo. Lason athaksi ladak cheparai ateng pen pini dak homosti tin along ta campaign committee cheng nangji pusi itum dak pini Langhin along kechengsi lo. Lasi ladak nelitum pini an abangke kadokave la campaign committee kecheng abangke kejutlo, lasi non kevangji 26 aningkan MLA election aphan kechepaiji aphansi nelitum aphan chengponlo. Lasi nelitum ladak Langhin angkang arlo campaign committee convenor inut bilo lapen co-convenor bang throksi so-arlo atum banghini ansi ponlo, lasi hala aber arum campaign a-policy kadokave anke mo nelitum dak LA pen central pen suggestion pisi nelitum ako chengthupo, charli ponpo, lasi laso atengsi nelitum dam. Lasi campaign a-policy abang nelitum mo pisi nelitum ansan po, angdeng pen dun pisi ponlo. Lasi chorolo, labangso amei along kadokave atum anta dak nanghongding pen, jongsi clear pen nangkehong ke pusi, rat aphan chorosi, committee cheng abang pasan pondetlo.